media person belakang kambai ceng taklai 29 Kisnupur mungya kami RD blog ni bising kelaijak Uttar Gokulnagar Kunjumura kami wo seng belakang hom dohom kaina seng taklai tring palanan thangi tongo buskang ni 21 Desember ni horo belakang tongsotok cini o amsani borrok pe hastini borrok jottono cini o tring 29 Kisnupur phaini bai kobogo especially babe seng tabu kuna noro ko daga mukuna seng stage tangbai kha tabu motamuti choli tongo tabe yang banner ori chini gate of sram tongo dugan pat sram tongo obono koinai jara chini o tring committee o phaiye dugan pat jara rina musung tongnai borok khanani simu chini o dugan pat rina bagai changbai jogajog khaiye restri khai ang khlaimano jara agriculture fisheries hai kaba kabangma chini je doptor tongnai rongno seng borno kobogo je chini tring o phaiye sengbai baksa khaiye o tring ni melao borgo phai sengbai participate khainani bagai tabok narok ni bisingte tabok samung humung rokle busuk komplain jaka jai samung humung tini to sengi tongo tini sapung jangnai khana bo sengnai 20 tarik ni simukane sini LED screen rok seng thepajak bainai LED screen rok seng mane fitting khainai ngai samung to tong tabuk choli ni tongo seng tabuk bachini tring committee rok omoni porate seng samung sini je step tongmoni samung rok seng tak khai tongo obono koinai hastini borok no haina haite se koipine seng buskangni 21 Desember chini Kunjumura kamiwo chini oro Achaimaha musical band o orchestra party rok phai tongo ajaga belakeno Tripura hasini samung krung chini buku je Parmita Dipasariang amakai sekang boroni team chini o Kunjumura phayo borok phai tongo aboni bagai jotto chini Ibrasani tring no je palaina bagai borok khani kobongai chini o Kunjumura kami o phai samai baksa bisi ketalo lamsani bagai seng chini tring committee 29 Kisnupur committee ngai seng borok no khabai kobai narok je visit khaimani yagulo tabok narok baksa chau phaisok ka visit Chinoro tak sok pajak chini 29 Kisnupur tring committee ni convener borom ganang watrai molsom angka chini 29 Kisnupur di je tring committee ni KCR chini borom ganang Omrit Deborma tai chini vice convener ku convener assistant convener chini borom ganang Onitto Sadon Jomatia tai ang ji sakpang Babuji Deborma angkai secretary sing tai baisa kobongmu ini tiring celebration 29 Kisnupur mongya kami RD blok by Khobjak Uttar Gokulnagar idi 11 Kunjum Thai ke Kunjumura joto phainai chin nograi okra rok phainai chini chief guest phainai chini tribal welfare minister tei Purbo Asonni MP Rebuti Sar tei sok phainai minority doptor ni minister Shukla Charan Watia tai sok phainai chini oko local ni emleno bo invite khaijak khainai ingke tei bibinno sorkari hisabe tongnai SDPU sar no bo jengrengna nimantron khaijak nai ingke SDM sar BDO sar joto abai khelai prosason ni bo jeng nimantron khaijak tongo aban bagai no joto chini o tring no thaino nugui joto amchai ni takhu bukhu rok no tring palana bagai joto chengno logeri dihnai ang koi jawo ang convener hisabe o tring committee ni convener hisabe ang koyo joto gane gini tongnai je chini khorang khananai joto khaina ni ongthon nei no koboknai joto angkhai tai borok kunu usringkhol nglak moneta khlaidi tring hai hei che ongo hinai moneta khlaidi niropokho babe no jeng volunteer kara khai thepajak joto tongo naikani khainai joto dugan pat SSG ni bori phaimano chini agriculture ni bori phaimano local ni hisabo bori phaimano everything dogan jogan joto chole nai norok ri phaimano oko 2023 ni o tiringke dodom hom nongnai o 1433 34 ni bisi ketal chini bukung barani bisi ketal juk no palalayo jeng taklaino prothom o jagawo o thayo jeng khlainan thang tongo joto no kobogo joto phaidi dodom hom khlai jeng nai ingke article
pokok tamnai artis rok jeng oro orkestar jeng oro Tripura hasteni chopje dami rokno jeng pokok khaika oro diman khaika ba phainan bagai jeng salaika already jeng buk khaika borok phainai taising mo ani Sekretari Saka Utring Kumutini Sekretari Saka Parmita Madam Parmita Song Phainai Madam Bipasa Song Phainai Chini Sekang Song Phainai Tinta Khuk Sekang Song Phainai Gobin Phainai Nini Joshua Phainai Abhai Khalai Phainai Jotto Orno Hayas Nai Kini Orkestar Nikai Jeng Mone Khalai Mano Jotto Hayas Khalai Jeng Orwono Ongnai Hinai Jeng Ut Sara Tripura Ong Yapano Jeng Second Rogono Pas rogo tong rok nai hinai no jeng mone khalai mano orno hayas jeng nai hinai cara mucuk mani ngo asik no ambai.